2026 kum February tha ni 23 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Siangtho mun John a lian 1 a no 19 pan 28. Jerusalem khua a om Jew thuneite in John kungah siampite le Levite pawlkhat paisah a, nang a kua na ziam ci-in dongsah uh hi. John in a zo thada bua a, phualsel ngawlin hih bangin ciangsan hi. Kei Messiah hi ngawl khi hi ci hi. Tua hileh a kua na ziam, Elijah na ziam ci-in dong uh hi. Hi ngawl khi hi ci-in John in zo hi. Kamsangpa na ziam ci-in dong uh hi. Hi ngawl khi hi ci-in ama in zo kik hi. Tua hileh a kua na ziam hong santan ci uh hi. Ko hong sawlte munah thu ka puak kik uh kul hi. Nangma le nangma bang kici na ziam ci uh hi. Isaiah kamsangpa i sonna teng doppha in John in hih bangin zo kik hi. Kei sia sennal ngam sungah a au khat i aw ka hi hi. Topa i khualhawlna tu lampi tangsah vun. Farisee-te i kamtaite in John munah nang Messiah le hi ngawl, Elijah le hi ngawl, kamsangpa le hi ngawl na hileh bang hangin tuiphum na ziam ci-in dong uh hi. Kei in tui tawh tui kong phum hi. Ahi hang no sungah na heah ngol uh khat om hi. Ama sia kei nung panin hong pai ahi hang ama piangdap sut tu zong ka kilawm bua hi ci-in John in zo hi. Hih thu theampo sia John i tui a phumna Jordan ngun i nisuahna sangah a om Bethany khua ah piang hi. No sungah na heah ngawl uh khat om hi. Ama piangdap sut tu zong ka kilawm bua hi. John a lian 1 a no 26 pan 27. Kiniamkhiah lampuina. Ka lawmpa Butch Brazier high school sanginn khat ah kum 51 sung tui aw hilhsiapa hi a, ama ki-it teh mahmah hi. Kum 50 sung tui aw kidemna ah bangtan vei zo ni ziam ci-in heahnopna tawh ka dong hi. Tui aw kidemna sung keima kihel ngei ngawl tan a, khatvei zong zo ngei ngawl khi hi hong ci hi. Hanciam kik in na patangte in bangtan vei kidemna zo ngei ziam ka ci ciang maitui in hong zo kik a, 39 vei hong ci hi. Butch in thuhilhna manpha khat hong nei hi. A hilhsia khat in a thupi vaipuah khat nei hi. Ahi zong a tui opte i zawna sia ama in minpha la nuam ngawl hi. Butch i kiniamkhiahna in tuiphumpa John thu hong phawhsah hi. John i vaipuah sia Jesu in Messiah ngumpa ahina mihingte tungah pualah tu hi a, Pathian i hong kamciam ahi note hong suatah tu khat kong puah tu a ci sia kicingsah hi. Ahi zong John sia minthang mahmah ahi kom biahna lampuite in ama kua tahtah ziam ci sia he nuam hi. A zokihna ah John in Lai Thiangtho sung teptena bangin suah tahtah in pualah a, kei Messiah hi ngawl khi hi. Amate in dong top lai ka leh John in ama vaipuah sia Jesu hong thet tuh thangsah beh ahina pualah hi. Amate lamet sia Jesu ahi hi. Hih bang mihing hina a kilawmza sangin minphatna lahngawlna in eite i zawna tungah a kilawm bang kikepna hi a, midangte tungah a kipia vaipuah le dinmun teptena ahi hi. Koi sungsan ah kiniamkhiahna lahtu hahsa sa ni ziam? Koi bangin tha thahatna tawh kiniamkhiah thei tu ni ziam? Ka it Jesu awng, na nuntakna le na thina tawh a thiangtho sinsen in nong lah bangin ka kiniamkhiah theihna tu thuthiamna hong nguantan.